Witam serdecznie na kolejnej lekcji wakacyjnej. Ostatnio we filmiku o opalaniu się ktoś zapytał, a jak porównać opaleniznę? Jak powiedzieć, że ona jest bardziej opalona niż ja? To jest bardzo dobre pytanie, bo w lekcji o opalaniu się podaliśmy sobie dwa zwroty. Bezpośredni czasownik sunbathe oraz zwrot get a tan, zdobyć opaleniznę. Ale tak naprawdę jest jeszcze bezpośredni czasownik tan, tak? Czyli tan to jest rzeczownik opalenizna lub czasownik opalać się. I teraz, jeżeli my powiemy, on jest bardziej opalony, to co to jest opalony? Opalony to jest imię subierny. Ny, na, ne, ty, ta, te. Tak mam opalać się? Opalony. A jak w języku angielskim robimy imię słowy? Nieraz wam mówię. Poprzez ed lub trzecią formę, jeżeli czasownik jest nieregularny. Ten czasownik jest regularny, czyli opalony, to jest tanned. I powiemy to zdanie, wyrazimy w identyczny sposób jak w języku polskim. Ona jest bardziej opalona niż ja. Czyli she is more tanned than me. Także to zdanie jest akurat dosyć proste. Fale mnie tu atakują. Jest jeszcze jeden sposób, ponieważ Anglicy kochają rzeczowniki, no to mamy rzeczownik opalenizna, czyli jeszcze raz ten, tak? E, ten, bo ten rzeczownik jest policzalny. I teraz w języku angielskim opalenizna jest, uwaga, głęboka, deep. Więc mogę powiedzieć, że ona ma głębszą opaleniznę niż ja. Czyli powiem, she has a deeper, tak, stopniowanie, deeper. Brytyjczycy nie przeczytają to ry na końcu. A deeper tan than me. Uważajcie też na to than, żeby czytać ładnie, nie than, bo wyjdzie wam wówczas. Mamy a, czyli tak jak w kocie cat, tu mamy than. Czyli na przykład, nie wiem, wróciliśmy z wakacji i chcę teraz porównać siebie do kogoś tam i powiem, no ona wróciła do domu dużo bardziej opalona niż ja. No to powiem na przykład, she got home a lot more tanned than me. Dużo bardziej, tutaj powiedziałem a lot. Oczywiście są inne sposoby, o tym też robiłem lekcję. Jak ją znajdę, to podlinkuję wam pod koniec. Mogę powiedzieć much more, far more, albo w języku codziennym lubią też mówić way more, tak? Czyli she got home way more tanned than me. Dzięki!